Peb tseem me nyuam nyuj xwb yom. Koj hais tias nws pub ob peb tug coob heev no los? Kub zoo yam cov no thiab los? Nyuam qhuav yuav los txog nag hmo na, tseem lauj tus nyuj no yuav sab thaj Thoo Thaj Vias ntawd los yog ib tug me nyuam nyuj tseem me tseem mos, nyuam qhuav muab pub tsis zaub no xwb. Vam thiab cia siab tias coj los kaw rau peb lub zej lub zos no tom ntej no mus kwv tij neej tsa yog tau saib ntsia mus na, sib nrau saib yuav nrau mus li cas. Kub zoo kawg kiag.